Jurista Avelino Coelho husu na'i-ulun atu halo reflesaun iha selebrasaun 20 de Maio, hodi hanoin hikas fila fali situasaun pasadu no haree ba futuru ne'ebé di'ak liu. Avelino Coelho hateten ida-ne'e hafoin halo diskursu iha Semináriu Nasionál ba komemorasaun tinan 20 loron restaurasaun independénsia iha Sentru Nasionál Chega, kuarta-feira semana ne'e. Jurista Avelino Coelho da Silva mós husu atu iha selebrasaun aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 20, juventude sira hanoin defende Estadu Direitu Demokrátiku, Konstituisaun no sai obra ba ema hotu nian. Ho ida-ne'e, espera ke selebrasaun ida-ne'e ita tomak, liuliu joven sira, atu hanoin katak defende Estadu Direitu Demokrátiku, defende Konstituisaun, obra ita hotu nian. Ohin ema hadau malu ukun. Mas se Estadu Direitu Demokrátiku ita la hatuur halo loloos, lejitimidade demokrátika ita la hatuur halo loloos, loron ruma ema ne'ebé ita hili, iha kontestu independénsia, sei halo fali lei, foti fali ita-nia rai, halo ita la servisu no buat oioin. Tanba ne'e mak hanoin katak selebrasaun 20 de Maio ne'e momentu de reflesaun. Atu ita haree ba kotuk saida mak ita halo ona, atu ita haree ba oin saida mak ita tenke halo. Iha selebrasaun ne'e buka atu ema ida-idak tenke define nia knaar, ida-idak luta ba nia perspetiva, ida-idak buka hatene dalan ne'ebé mak loos hodi la'o. Nia mós dehan iha selebrasaun ba loron restaurasaun independénsia ba dala 20 ne'e, hanesan moris foun, perspetiva foun ba jerasaun foun, hodi kontinua luta ba sosiedade ne'ebé simu malu no fraternu. Ohin ita komemora 20 anos da restauração da independência. Ohin duni ita hahú moris foun, ita hahú perspetiva foun ba ita-nia jerasaun. Tenke kontinuasaun da luta ba sosiedade ne'ebé dignu no fraternu. Sosiedade ne'ebé Estadu la'ós uza fali povu nia osan halo fali karidade ba ema na'in duni. Ne'e labele akontese iha rai ida-ne'e. Osan ne'e povu nian, ó halo fali karidade ba nia fali. Ó fó fali 200 dólar ba nia iha tinan, tinan. Nusá la halo lei dehan fulfula ema ne'ebé la iha servisu hotu-hotu simu osan. Ida-ne'e dignu. Funsionáriu simu osan, ema ne'ebé servisu simu osan, ema ne'ebé la iha servisu, estudante ne'ebé mak bá eskola, Estadu fó hotu subsídiu. Ida-ne'e ideál. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.